Suang songoni di damang do dainang molonau dope perjulus sahali marminggu di huriata pasaton nami mas selamat datang jala selamat hari minggu. Alani taparadi maroda pikirata tapuji matuhatta siabukwede nomor 590 ayat sada do tulu. Hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi parbadian at mapalangi dot anoon. Amin. Disuruh debata do anak na gabe pardengangan taringo tu dosata, hamu aliak kadongan, molosongoni dihaulongi debata hita, ikododo hita masya holongan sama hita, haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suahatu dosan, sa elehon jala patubu madihami haporsyaw na sitong, tabay mahaporsyaw nami ganupari, asalam tugu, lehon madihami holong ni rohana sumarpangasi, asa holong rohanami diho, doho didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon na mangolu, asa marlas ni rohami mabain lomo ni rohami. Sayoloy mapangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangian hamu mapati ni debata Imasian Matius 22 mamukas sian ayat 37 sahat 40. Jadi didek Yesus ma si haholongon mudo Tuhan debatam sian nasa atatem sian nasa hosam do sian nasa roham ido patik raya jala parjulu alai dos do arganib na padua honon si haolongon mudo dongami doso dirim pati na paduon makakam nasa patik dohon nasa na pinarun rirang imasahat na atong rak mangidogogo mahitalaw mangulahon pati nai ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu pati mi amin. Tatopoti madosatta diadopan ni debarta martang yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalason nami na gudangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhuna. Ala ni pakokop ni anak haolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Panguluhami. Amin. Tabige mabaga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosa. Musat peak kadolok jala humuttal akkarowean. Alay anggo para sini rohaku nasotupa musat siako. Jala padan ni hadameokku nasotupa humordit ninna jahuba siasiho. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Tabige mahata ni debata turpuk di hari mingguan, imasya tolu Musa bidu 10 sia, mamuka sian ayat sia 110 alu, rak mahita majaha marsikat soring. Molo di gotil hamu parbuen ni tanomuna, dang jadi sudah gotilon muduru ni haumamu, jaladang jadi joputon muna, namar pisik-pisik di panabian muna.
Dang jadi hamu manakko, jaladang jadi hamu mergabus, jaladang jadi hamu masih pautoton. Dan jadi rupamu dongammu, manang dobonmu ugasanna, jadarang jadi pogonmu upani halak pangula, pola sahat rodi manugut, ima sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jalan naupeopsa. Amin. Tidak ko maha porseo tai, songan nahina tidak ko ni dongata sa porseo di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergogon na suatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi at siya todi parbadia adorang suahubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetarpazal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mula mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargugon na sohatu dosani, disima ibana pe mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohon namate. Au porsea ditodi parbadia, jaladong sadahurian nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dehasesani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sogod daging ni halak na umate, dohod dihanguluan na sora suda. Amin. Horas Marita Salutna, Tikting, Minggu 26 Juli 2020. Naparjolo, Guarni Minggu tas adarion 5 minggu pitu dong Trinitatis, topi ni minggu ta ima holongi do patik naib baru. Napaduahon, ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu 26 Juli 2020, tajaloro gabi ruas ni HKBP Bogor, ima keluarga Nyamata, April Mopsan Huta Barat, Inata Me Juita Borupajetan, Dok Sada Dana Nasida, Rosian HKBP Cirebon Resort Cirebon, alamat sektor Piniel, Anggiat Magabi Ruas Namangulu Nasida di Huriaon, Moletema di Haroro Nasida. Na patuluhon namoding. Di hari Jumat
17 Juli 2020 Nunga Jumolo Marujungolu Amata Profesor Dr. Sajur Paruhum Siregar tutup umur 81 tahun nahina baluhon inata Gerna Syawiyah Boru Pasaribu alamat sektor Yudea Jalatu Udian di hari Jumat 10 Juli 2020 di TPU Simalingkar, Medan. Tuhatama na mangapuli sude keluarga. Na mangihut maka tidakkon hapor seaon. Saderion Minggu 26 Juli 2020 di Parmingguon Arian pukul 10 sadawib di Patupado Pakobasion maka tidakkon haporesion tu opat halak parguru khusus. Periodisasi pengurus AMA. Raport periodisasi pengurus AMA di Patupa Sadarion Minggu 26 Juli 2020 pukul 15 WIB Laos Patupahon Pamiliton tu pengurus naib baru Maringanan di GSG Lantai Sada. Periodisasi pengurus lansia. Periodisasi pengurus lansia di Patupa di hari Rabu 20 Juli 2020 Laos Patupahon Pamiliton tu pengurus naib baru na pinilit ni formatur. Raport periodisasi resort. Dari Rabu 20 Juli 2020 pukul 10 WIB Patupon ni HKBP Resort Bogor do raport periodisasi resort Maringanan di HKBP Bogor. Naparpudi Parhe Pengon. Saldo 24 Juli 2020 godangna 257 juta 380.155 rupiah. Songonima tikting di kita di Bagasan Minggon na sohu jaha misa jolo boema tajaha di Wartanadong di Tangatabe Horas. Dame ni debatana sumurung sia saluhut naroha, ima na mga ramoti aka ate-ate doho pikiramo nabe, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Urian itu hata ni debata nagabe ojahan, di parpunguata, di bagasan Minggu Sadarion, Minggu Papituhon Dung Trinitatis, ima na tersurat di buku ni si Johannes bidu 10 mamuka sian ayat 30 sada sahatu ayat 35 tapai huti hukma songono tersurat disi. Jadi dung lau ruar ibana didok Yesus ma namar sangap manuain anak ni jolmai. Jalamar sangap debata di bagasan ibana.
molo marsangap debata di bagasan ibana, pasangapon ni debatama ibana di bagasan dirina. Jalatibuma pasangaponna ibana. Hamuaka anaha, sangobas nari na maaw rap dohot tamu. Luluamu na maaw, alay songon naung hudok, tuak ka Jahudi, daktar bahe kamu ro tu sitopotoki, laus ido hudok nuaing tuhamu. Patik nai baru ma hulehot tuhamu, naing ma masih haholongak kamu. Songon holong ni rohakku dihamu. Naing masongoni dohot tamu masih haholongan. Apalasianomma tadaon ni halak saluhut na hamu siseaku, molo masih haholongan hamu. Ido sahat ni turpukta. Tuita saluhut na kamang dohot tamu akainanami, marhite turpuhon, di patuduhon tu hatta Yesus do hasadaon na dohot debata ama na marsuruibana jalalau sido lapatan ni minggu Trinitatis ima hasitolu sadaon ni debata jala sude ulau ni Yesus di Portibion asa sikop puncak ni sude ulaon na ima partinaunan na di hau pinarsilang, marhite hama matena di hau pinarsilang, jala hehe sian namate, jala manai muse tu banuagijang, ido hasisikop, ido parsidung ni ulaon ni tuhata Yesus. Dangadong ditabay ulaon na asing sian naung tinotuhon ni amai. Jala marsangap ma ibana, pasangapon ni debatama ibana, patiboon ni debata ama na marsuru ibana ma ibana, dungsun diula saluhut akka ulaon parsuruon nai. Ido natakas tapay hutihut diturpuhon mamuka ayat 30 sada sahatu ayat 32. Jala nunga dibilang-bilangi Yesus, nunga mangarada ibana, tuhari partinaonanna di hau pinarsilangi. Jala adorang so berpisah hibana dohot akka sisian nai, jolo dipatihi do nasida, jolo dibekali do akka sisiani. Asa unak kolan ditiki paadop-adop bohi nasida, ditiki rap nasida dohot Yesus, holat disita rida sisiani masih haholongan. Alai bohado muse keadaan ni sisiani songo dia dongolu nasida dung dang rap benasida dohot tuhatta Yesus. Manang molodung mulak Yesus tu hade bataon na dung manaik tu banuagijang mulak tu amai ikon takas sisiani mangolu masih haholongan. Di tadi ko Yesus do ditinggalhon Yesus do perintah baru. Jalasa sitongna molo didok perintah baru dang mamuka saatibe didok Yesus ubay na didok perintah baru. Alay molo didok tu hatta Yesus patik nai baru ima marhite namar siha holongan asa holongi ngasiam mulana dipatikon sa sitongna dang mamuka ditiki parjupanganna di konteks ni turpukon. Alai holongi ilau sido natakas di sada Korintus 10 tolu ayat 10 tolu asa tolu donahot haporseaon pakirimon haholongon alai holong do anggo nautibbo ngasia mulana anggo holongi ala holongi sepanjang masa sepanjang waktu tanpa batas waktu dakya salpu anggo holong ni roha. Ido ubay didok tu hatta Yesus patik na baru asa setiap saat setiap waktu ikon imbaru roha namar si haholongan. Oma na ditadikon ni tu hatta Yesus pesan ikon mangolu sisiani di bagasan nama si haholongan
Jala dakolan na mamerintah tu hatta Yesus. Dakolan teori na pinatupan ni tu hatta Yesus nanido na alai nunga parjolo tu hatta Yesus mangalehon tiruan na denggan, memberikan contoh dan teladan. Boy doi tapajaha andorang soturpukon ayat 30 sadaon mulai sian ayat napaopaton tu hatta Yesus takas patuduhon holong ni rohana tu akasisianna. Holong ni rohani tu hatta Yesus tu sisianna ima marhitena bangkiti bana sian tempat dudukna. Jala dibuat mabasahan, dibaim maaik pamurian, diburi pak nisisianna. Sanga do didok si Petrus, Tuhan, apalah homa mamuri patu, dang radei bana diburi. Tuhatta Yesus patna. Alayaha madidok Yesus, molodangolo ho burioku pakmu, dakta maho sisiaku. Jala didok Yesus musetu ibana. Dang dia tu si honu aing na hupatupai, dang boto ommu sonnari, alai muse boto ommu mai. Kamu tidak mengerti saat ini, tetapi suatu saat kamu akan mengerti. Kapan itu saatnya? Ketika Yesus tidak lagi bersama-sama dengan mereka. Ikut taridama, contoh, parbueni contoh teladan, naung dipatupa tu hatta Yesus, taridamai, ikon saling merendahkan diri satu sama lain, akasisiani. Berlomba-lomba masih jolo-joloanan, masih pasangapan. Berlomba-lomba ima saling merendahkan diri di hadapan Tuhan. Dan berlomba-lomba mencari kepentingan, mencari kedudukan yang lebih tinggi. Asau naksoni sisiani. Ibana balisa memberi contoh dan teladan. Ido bandidok tu si Petrus dang boto mui sonnari boto ommu mai muse. Jala di dia do di patu hatta Yesus akka ulauni nama muri pati. Adorang so tartakup ibana, adorang so tarsilang ibana. Ima di ayat na parjolo di binduon takas doi mandapoton pesta Paska. Nunga di boto Yesus naung roti kina naing manadikon portibion ibana. Termasuk manadikon akasisianna. Unang gabe barserak akasisiani, unang gabe dang masih haholonga sisiani, ikon takas do Yesus. Membekali akasisianna, paingoton akasisianna. Marhite tiruan teladan naung pinatupan itu hatta Yesus, imasi lanjutonon ni sisiani. Ikon ido torusono nasida, ikon ima na nyata, unak kolat ditiki adop-adop bohi nasida doho Yesus, masih haholongan nasida, alai bohado nasida lebih takas, masih haholongan, molo dang rabbe nasida doho sisiani. Ikon adong mahatan dion, ikon adong mahalobion, ni sisiani maradopon akan haasing, paboa natama nasida, sisean ni tu hatta Yesus. Au sura diguari nasida sisian ni Yesus. Alai dang adong masih haholongan. HP natorop ngaditadda nasida sisian ni Yesus. Badatuk sodohononna. Ay songonido parbue ni murid ni Yesus. Ido dohonon ni natorop. Alai molo takas sisiani nang sorap doho nasida be Yesus. Molodung di ida sisiani masih haholongan saling berlomba-lomba melayani, merendahkan diri, masih aduan diakka ulaon na denggani, masih aduan diakka ulaon holong, patuk matong bah, tamana sida sisian itu hatta Yesus. Odo na pinangido ni Yesus, unang gabi marlea, tu hatta Yesus songong guru, nasay jot-jot, terus dipaihut-ihut na sida. Apala sianom mata daun ni halak, saluhut na hamu sisiaku, molo masih haholongan hamu. Idobay na diperintahkan tu hatta Yesus. Dakola memerintahkan ibana, alay dilehod do teladan, dibain do contoh. Songonido nang natoras di tonga-tonga ni portibion. Unak kolam memerintah tu kaya nakonna. Alay berikan contoh.
Orang tua itu juga patut diteladani, patut ditiru, patut sebagai guru bagi anaknya. Tung pesipata olodo ianak koni manimbil nang naung denggan di suaton natoras alai ima silangi, ima pergumulani, ikon situhu kodo silangi, ikon berjuang do songon natoras. Ternyata sebagai orang tua pe dang gampang, dang na ulau na mura. Otu anggo dia kena tardidi, nama buat tardidi dana sadarion, dang adong beison nasida, ngatak kasra nakin di pasaha padita tatu nasida. Yesus songong guru dia kena porsea, songonido nang natoras guru maradopon iya nakonna, ditiki hudul-hudul, ditiki mardalani, ditiki manang sadihari, ikon selalu mengajarkan firman Tuhan, ai bekal na berharga dui. Tuita salu nakamang dohot tamu kainanami, molo dipahombar tuguar ni minggut tasadarion, ima holongido patik nai baru, jala holongi nasomar nasalpu, tungpe adong nahot haporsiaon, dohot pakirimon, holong ni roha ido naso salpu. Natumimbo holong ido ubana molo dangadong beholong ngakacau be portibion. Molo dung dangadong beholong nga terjadi peperangan di mana-mana, termasuk perang saudara, perang agama, dohot akka porang natung macai posi, pasti do terjadi akasi songoni. Alai tuani madi suatot di bata holong natuhita, jala tuani madi patuduhon Yesus contoh, dakolan teori, alai nunga nyata kasih yang paling agung, dia sudah tunjukkan sampai rela mati menyerahkan nyawanya. Di seaho dohosana, bukti ni holong ni rohai, bukti ni hatanai na dihaholongi hita, nga dipatuduhon Yesus. Songoni mana kita kamanginang, unang moru holong ni rohai, ay ido na tibo, sepanjang masa, tanpa batas waktu, holong ni rohai berlaku do, saleleng dileleng na di tonga-tonga ni ngolutta. Jala taulaho ni, dangala asa, didokala kita na jago na hebat. Alanga parjolo tadai siya tuhata. Ido silangi holong ni debatatu portibion jala lausido holong ni jolma tu sesama dongan na jolma. Holong ni debatatu portibion secara vertikal. Holong ni jolma tu jolma secara horizontal. Ikon takas. Ido halak na mangolu di bagasak kolong. Didok buku ni si Johannes pargabus dohalak molo didok holong rohana tu debata molo dihosomi dongan najolma taatu si dohata holong doho definisina alai mangulahoni jok do tado ngania tusan nyani nak paditanami amang paditanami na mangulahoni nama maol molo sai bercokol dohita dangadong usaha untuk mau melakukan yang terbaik. Selalu terlebih dahulu menunggu orang lain tanpa memulai terlebih dahulu dari diri sendiri. Nama do tutu. Jadi unakola taatusi alai langsung ikut tapatuduhon kita realisasikan di dalam kehidupan sehari-hari. Dangulau nama oli akamanginang molo unak kita masih jujuran dia kana humurang. Molo pemaaf dohita boy dohita gabe dimampukan. Naso mampuhian boy dimampukan, molo pemaaf dohita. Alai molo fitnah, kebencian, dendam, iri hati, dohok na asing, nasai tertanam dia teateta, bana maul matutu. Ulau na maul may. Hape tu hatta Yesus akai nangamang. Songod dia pe deba pangalaho ni sisian na itu ibana. Si Judas Iskariot naung manjeheho ibana. Alai dipatuduhod dotong holong ni rohana. Dang moru holong ni rohani tu hatta Yesus. Dang moru holong ni rohana do diburi dopat ni sisiani. Dang gabeluntur holong ni rohana. Dang marpakurangi sai dianju do sisian nai. Nang naung diswadahon tuhat diswadaho si Petrus tu hatta Yesus. Ditiki na tartakup Yesus. Dakutad dan nidok mi. Aku tidak mengenal orang itu.
Alai di Yohanes 21 ayat 15 saha 17 takas do Tuhatta Yesus manjakom musesisian nai marhite na toluhali suku-sukun ale Simon anak ni si Jonas holong doroham diau ido Tuhan dibotohodo holong ni roha kituau sahat tu 2 hali tolu hali di sukun Yesus dang na soporsia Yesus tu si Petrus alai asatung takas kesungguhan ni si Petrus unak kolan songok katana na parjolo manang tu dia peho Tuhan saya na ihutonokku doho hape tiba saat na ditikitar takut Yesus dakwat tu sinani dokmi dakutat da ise nani dokmi di sido nagabe tu matangi si bana jalangan di dok Yesus siani nang dang terjadi dope jalahita pe akamanginang akanang naposo bulung ikot tarida do realisasi ni holongi di pardalanan ni ngoluta dakolan di teori dakolan malohi tamadok aka kata-kata na bernapaskan kekristenan na bernapaskan na berbuahkan keagamaan alai boado praktek hidup sehari-hari songon Yesus naung patuduhon di praktek ningoluna pola disiahon nang hosana ngadileho conto tuhita tai hutto maconto teladan naung nilehon ni tuhatta masih salpuan dia kana humurang una kola mabilang-bilangi akana hurang ni dongan ala dongani dohoti tarap nagale doi molo na hurang dongat tai doho dohita hurang disi ala dongan jolma dohita rap nagale dohita sotung taripu molo tunga ta bilang-bilangi ta jujuri na hurang ni dongata nung ngaripas sita dangadong benahurang ta alai bohado hita parjulo unak pitor menilai dongan parjolo johita manada diri man introspeksi diri di hadapan ni Tuhatta jala asa tubuh holong ni roha iko parjolo berlomba-lomba melayani jangan hanya ingin dilayani itu adalah pribadi Tuhan Yesus ido naikon tiruat dihita ido holong natakas maka ngoluhon pabain ni de bata tu ibana marhite Yesus ngadibain holong na itu au pe hubay matudong aku jolma songon nabi nain ido lapatan ni silangi nunga dipakukan Yesus di silangi nunga diselesaikan aka utang ni dosata hitape tati rumah songon nabi nain ni Tuhatta Yesus ido natumibo holong ni roha naso olo salpu unang gabe molo holongi rupani boido gabe sala lapatanna sian huruf H tu G pe boido gabe bergeser nilai ni holongi molo didok holong H dohot G molo nunga moru holong ni roha boido holong gabe holang sian holong ni roha menjauh molo dung ngali holong ni rohai boido holongi hagei gabe hilang sama sekali tidak ada lagi kasih yang ada hanyalah dendam benci dengki iri hati hape di sada Korintus 10 tolu ayat napao patoni digijang ni asatolu do nahot na didok diturpuhinakin takas do didok bohado holong ni rohai takas doi ima dang mangiburu sorta jala dang tengah dang paburnang diri ido holong ni rohai takas doi nalabas doha holongoni jala sorta dang namangiburu ha holongoni dang tengah dang dipaburnang-purnang dirina dangi holong ni roha alai holong ni rohai cerminan pribadi dakola dipakatayon tarida dicerminkan pangalaho si ganupari ido jati diri ni halak Kristen nasoboi lokang nasoboi mago siat tonga-tonga ning oluta saleling mangolu hita di portibion ido tanda-tanda hita si iutto Yesus ido tanda-tanda hita ale-ale ni Tuhatta Yesus molo diradoti hamu patiko ale-ale kumahamu molo diradoti hamu nasa patiko
didok hatan itu hatta do na si songoni tu hita. Asatama hita si seanna ale-alena akayana konna molo taradoti nanidokna taulahon nanidokna. Songon na pinatupanay tu hita tapatupay maradopon dongan jolma. Unang holang behita siya kolong ni roha, unang hilang beholong ni rohai. Jauhkan diri dari segala pertikaian, dohot na menghitung-hitung kesalahan orang lain. Alay tarajumi ma, tahe hamiak kajol maon. Songoni maranang hagalioku, nagaledo donganan. Au pe songoni ma dia dopan di bata. Iko si songonido. Jala iko nadong perasaan saling membuat nyaman satu dengan yang lain. Odo holong ni roha. Dang egois. Unakola dimengerti, tapi bagaimana kita mengerti orang lain? Bagaimana kita saling merasakan rasa nyaman satu dengan yang lain? Molodung tubuh holong ni roha. Jalan atu mimbo si hangolu honota haholongoni dada holan marhite na mangatusi ahalapatana. Alay bohado nang holong ni roha taulahon unang terbatas. Unak kita makaholongi, udok majo, selepel dengan kita, sejajar dengan kita, karena sekampung, karena semarga, doakan hobar tusi. Alay bohado hita, juga ikut tersenyum dan menyapa orang-orang kecil, orang-orang yang terpinggirkan, orang-orang yang tidak dianggap dunia ini, yang tidak diperhitungkan dunia ini. Ikut tahaholongi donang akai. Alana takas do Tuhata Yesus peduli Tuhalak na mekmet. Dia tidak anti orang mampu, orang hebat, orang kaya. Tapi dia bukan anti orang kaya, peduli kepada orang kecil. Alania kamanginang, ido sorani hatani Tuhata Tuhida. Ido perintah na selalu baru, setiap hari Tuhita. Asadada holan tu sisianibe, tonai doho mai diingatkan, disegarkan Tuhata Yesus Tuhita sahat tutikion marsogot hot rodi saleleng-leleng na bagas na iya tong holong ni rohani di bata di portibion songoni mana kita makaholongi donga jolma mangarajumi dongani doson diri niba jala mangarajumi dongani sumurung sianiba menganggap orang lain lebih utama dari kita. Ido asa tubuh holong ni roha. Unang parjolo nakidido paburnang diri dangi haholongoni. Alay haholongoni sorta dang mangiburu, dang tenga, dang paburnang diri. Alay patuturu diri. Saling melayani, bahkan terlebih dahulu melayani daripada hanya untuk dilayani. Ido asatamahi tatargoar. Gabe ianakon ni debata anak-anak yang sungguh dikasihi oleh Tuhan. Songonido nang dihamu naopat na makatidakon haporsionna di bagasam minggu sadarion. Diperhatikan, ada satu orang ini sepertinya yang ngantuk. Si Antoni ini diperhatikan ya, diperhatikan. Jangan begini terus ya. Firman Tuhan itu pedoman di dalam hidupmu. Kalau dikatakan sidik khusus, kita tidak punya waktu begitu lama untuk belajar. Karena namanya sidik khusus hanya inti-intinya saja. Apalagi yang datang dari denominasi yang lain, lebih banyak memperkenalkan ajaran dogma aliran yang ada di HKBP. Semua yang kita pelajari, kalaupun itu dalam waktu yang sangat singkat, nanti saudara akan mendengarkan, hayatilah akan firman Tuhan yang engkau pelajari, karena itulah sumber kehidupanmu. Itulah sumber kehidupanmu. Asa mangolu haporsiaummu, asa mangolu jasmani rohani, unak kolam mangolu siap pardagingon, alay ikom mangolu juga secara rohani, hidup secara rohani. Firman Tuhan yang akan saudara terima hari ini, itu dalam bentuk kertas, tapi kalau isinya itu adalah senjata yang melebihi segala senjata yang ada di dunia ini. Sangat tajam, firman Tuhan sangat tajam, mengalahkan segalanya. Pakailah itu, bawalah itu kemanapun, camkanlah itu, tempelkan, dan
Biarkan dia berdiam diri di dalam hatimu, tinggal di dalam loh hatimu, tuliskan dalam loh hatimu, dan kalungkan dia pada lehermu agar hidupmu indah, sama seperti perempuan memakai kalung menjadi indah. Kalungkanlah firman Tuhan pada lehermu, memperindah hidupmu, menjadi pedoman bagi hidupmu. Bukan hanya numpang lewat kita hari ini, melayankan, menyaksikan iman di tengah-tengah gereja Tuhan, tetapi bagaimana firman Tuhan, amanat firman Tuhan yang saudara terima hari ini adalah pelita di dalam kehidupanmu hari ini dan selama-lamanya. Dan jangan lupakan, besok kalau Inang jumpa ditanya apa isi dari nats CD-mu, harus tahu apa ya, jangan kayak gitu. Artinya harus ingat seumur hidup. Ikonido, sudedo hita ikoningot tu surat malua. Renungan mon nuai sunggul-sunggul mola dong siat tonga-tongata na somaboto surat maluana. Hamu pe ikosongonido. Ikut takas makanguluhon hatani dibata. Jala diakhiri muse setia kepada Tuhan. Hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan memberikan kepadamu mahkota kehidupan. Ayan nokolan hujaha hodoi di begehamu, alai ko patorang hodo tuhamu, lapatan na. Unak nompang lewat, sia-sia waktu kita selama ini. Kalau firman Tuhan itu nompang lewat, dibaca seterusnya, karena itulah sumber kehidupanmu. Idohatan itu hatta namar saringar di minggu tasadarion aka manginang di minggu papituhon dong Trinitatis jala topik minggu nasahat tuhita ima holong ido patik nai baru asagabe imbaruma ohirma ganopari setiap saat patik ni debata di tonga-tonga ningoluta marhite ajakan masih haholongan mahamu. Ido perintan itu hatta alanga parjolo tu hatta mangalehon tiruan nadenggan lau siulahonota. Amin. Martangiang mahita. Mauliate Tuhan di hatam nasahat tuhami di bagasa minggu sadarion. Di paingot tokodo tuhami hatam. Paboa nunga parjolo ho maniruaton tiruan nadenggan. Makaholongi hami. Pola sape mate ho sumea ho kosam, mate tarsilang. Ido bukti ni holong nanido mito hami. Jala dipangido ho siya kami, asa hami pe mangolu masih holongan, masih hokopan, saling masih jolo-joloanan, patupa nadenggan. Jala masih hobasan, songon ho parjolo makobasi hami. Alijahu bade bata anak amanami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Pauratom mahatami Tuhan. Asa mangolumian hami di bagasan hatam. Maringam mahatami di bagasan rohan ng ati-ati nami. Asa adong mabohali hami, huboto hami patupahon na dinggan. Maradopod dongan nami jolma. Lumobi maradopok ko parjolo ali Tuhan. Ali Jehovah di bata amanami. Galedo hami somardong at toko. Alaniton dimton di parbadiay mamangajari hami. Asa margogo hami makanguluhon hatami. Lumobi Tuhan pasahat tami tuado pamo di tikyon. Opat anak doho buru ni huriam. Opat halak na makatidak kon haporsyaon na. Hubuak kami manasida tu bagasat tangamu. Asa na niguruhon nasida na saylaon. Asa patoktong nasida makanguluhon ni. Jala hatam na nang sahat songo sipaingot di nasida. Di bagasam minggu sadarion. Gabi sinjata na arga may, gabi sinondang may dinasida tu joluanon, madalani ari-ari ningoluna. Unang Tuhan hola pamoluson arion, di jalo nasida, makatidak kon haporsyon na. Alay lam matoras madingolu haporsyaon, matoras di panadaw tuho, matoras nang di holong ni roha maradop pondongan jolma. Ali Jehovah di bata amanami, lumobi ho pasahat nami tu adopamu. Molo peso sude hami boy Tuhan, marsaor di bagas jorom di tikyon, ala ni situasi wabah pandemi COVID-19. Ale Tuhan, sebagian ruas ni huriam, amanami inanami, ima na beribadah di tonga ni jabuna. Unang gabi makpakurangi, las ni rohana sida mamuji pasangap pongguarmu, ay di sude ingana doho hadir ale Tuhan. Ay dang dibatasi,
partikian doho ingana kuali Tuhan. Alani pos rohanami, go hilas ni rohana sida, na beribadah no ngod di jabu, nanglas ni rohanami saluhutna, asa taruli hami siak katam, na tau gogo, na tau las ni roha di hami ale Tuhan. Tung pesahat tutikyon Tuhan, wabah pandemi COVID-10 sia, dang berlalu do pesian adopan nami, asa lampatang ngoluha porsion nami may, unang lam sumurut ringgas ni rohanami, marparsaora dohoto. Lampatuduhon holong ni rohanami may maradopok ko ale Tuhan. Jalahu pakilalaho kami holong ni rohami. Ido bay naboy do pehami, sahat tutikyon di parmudu-muduho, marhahi paso dohami saluhutna. Di sariho kodo, di patukodo, nasa narikoti di hami. Ido bukti ni holong ni roham, panari honommu di hami. Nak kami pe, naing matuham masih urupan, masih haholongan di situasi nuaingon. Asa tarida holong ni roha natakas masih urupan ale Tuhan. Ido dipangido hosyak kami, ido patik na pinay baru Tuhan, nanaing si ulahonon nami, si pangido ommu, si hirimommu siya kami. Atong homa margogoiho kami, patupahon saluhut nai. Atong Tuhan, ramoti hami saluhut na, dinalahomulak anno siyang bagas joromon. Todimi mangiring-iring kami di pardalanan, daona samara siya kami, alay marlas ni roha kami mambuan hatam, sahat tuganup bagas nami be, di bagasan padongan niyomu. Marsomba kami Tuhan, di dosa pangalawsyon nami di jolom, say sesa ale Tuhan, asa tama kami di adopamu. Oloy pangidon nami on nahusombaho kami, marhite guarnia nakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Adorang so tapuji Tuhatta, marhite ede lau pasahaton pelia parjolo, paduahon, patuluhon, parjolo majohitanon, pamuji Tuhatta, laho patupahon acara makatidakon haporsiaon, tu opat halak anak doho buru ni huriata, hobardo itu acara nomor 17. Di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Kami minta saudara yang menyaksikan imannya hari ini berdiri di tempat. Dan kami juga meminta orang tua atau wali yang hadir pada hari ini supaya berdiri di tempat masing-masing. Saudara orang tua dari anak-anak yang hendak disidikan hari ini. Saudara menyaksikan anak-anakmu berdiri di sini. Sudah selayaknya lah saudara menaikkan puji syukur kepada Tuhan atas berkat karunia-Nya yang dilimpahkannya selama ini, menyertai kehidupan mereka sehingga sempat menerima firman Allah
serta mengetahui jalan kehidupan. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, kini saudara berdiri di hadapan Allah yang mengetahui segala apa yang terkandung di dalam hati saudara dan di hadapan jemaat di sini. Saudara telah mengetahui apa yang sesuai dan yang bertentangan dengan kehendak Allah, sehingga tak mungkin lagi engkau berdalih di hadapan pengadilan Tuhan kelak. Jikalau saudara merenungkan segala kasih karunia Tuhan yang saudara terima selama ini, patutlah saudara mengucap syukur kepadanya. Dan jika saudara mengingat perlakuanmu yang tidak baik selama ini, yaitu sikap yang tidak baik terhadap orang tua dan segala dosamu, seharusnyalah saudara malu dan menyesal. Datanglah kepada Yesus agar ia menguduskan saudara dengan darahnya yang dicurahkan bagi orang-orang berdosa yang mengaku segala dosanya. Sebab itu bertobatlah, mulailah kehidupan yang baru sejak hari ini, agar engkau berjalan menuju kehidupan yang kekal. Sekarang jawablah pertanyaan-pertanyaan ini di hadapan Tuhan dan jemaatnya yang berkumpul di tempat ini. Pertama, apakah saudara mengaku bahwa firman Tuhan Allah yang telah saudara pelajari selama ini adalah satu-satunya jalan menuju kehidupan yang kekal? Jika demikian, jawablah, ya, saya mengaku. Kedua, bersediakah saudara dengan segenap hati meninggalkan segala dosa, dan bersediakah saudara seterusnya menaati firman Allah sampai pada akhir hidupmu? Jika demikian, jawablah, ya, saya bersedia. Ketiga, bersediakah saudara menghayati iman kepercayaan yang benar itu yang disaksikan jemaat Kristen Protestan sebagaimana terdapat di dalam Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru? Jika demikian, jawablah, ya, saya bersedia. Saudara-saudara berjanji dengan Tuhan yang Maha Kudus pada hari ini di depan jemaatnya, hendaklah saudara setia menaati semuanya dan janganlah mengingkarinya agar imanmu semakin teguh. Marilah kita berdoa. Ya Bapa dan Allah kami, berilah kami Roh Kudus dalam Yesus Kristus. Kami mempersembahkan hidup kami bagi Tuhan untuk selama-lamanya. Suratkan dan meteraikanlah semua yang telah kami janjikan. Sempurnakanlah pekerjaan yang Tuhan telah mulai di dalam hati dan jiwa kami. Peliharalah kami senantiasa, agar jangan ada seorang pun dari antara kami yang binasa. Bimbing dan tuntunlah kami untuk memperoleh kehidupan yang kekal dalam diri anak-Mu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita. Aku percaya kepada Allah Bapa, dua-dua ya. Saudara, kami persilakan duduk kembali dan juga yang wali yang mewakili. Nanti Antoni dengan Daud berdua sama ke depan
lalu Samuel nanti tersendiri, Kartika juga tersendiri. Jadi 3 kali maju nanti ke depan. Kami minta supaya Antoni dan Daud terlebih dahulu maju ke depan. Bersiap-siap nanti Samuel, terakhir Kartika ya. Saat menyaksikan imannya pada hari ini, Minggu pada tanggal 26 Juli tahun 2020. Jahoba dodongaku dang mabiarau, tungaha matagamon bahenon ni jolma tuau, Tuhan di pihakku, aku tidak akan takut. Apakah yang dapat dilakukan manusia terhadap aku? Yang tertulis pada Mazmur 118 ayat yang ke-6. Hayatilah akan firman Tuhan yang engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan memberikan kepadamu mahkota kehidupan. Amanat dari Daud Sumurung, Marga Lumban Tobing, yang tertulis pada kitab Amsal pasal 3 ayat yang ke-5. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Hayatilah akan firman Tuhan yang engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan memberikan kepadamu mahkota kehidupan. Di sini lututnya. Tunduk dikit. Terimalah berkat dari Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dia yang menyertai engkau untuk melawan segala yang jahat, dan Dia yang menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Tadi sudah saya suruh ke depan. Habis ini langsung siap-siap Kartika. Jangan harus disuruh lagi ya. Lanjut ya. Amanat dari Samuel Wilfried Jericho Marga Lumban Tobing yang tertulis pada Ibrani 10 ayat yang ke-35. Sebab itu janganlah kamu melepaskan kepercayaanmu, karena besar upah yang menantinya. Hayatilah akan firman Tuhan yang engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan memberikan kepadamu mahkota kehidupan. Terimalah berkat dari Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dia yang menyertai engkau untuk melawan segala yang jahat, dan yang menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat dari Kartika Duma Sandra Narisa Boruritonga yang tertulis pada surat kiriman Rasul Petrus yang kedua pasal yang pertama ayat yang kedua. Kasih karunia dan damai sejahtera melimpahi kamu oleh pengenalan akan Allah dan akan Yesus Tuhan kita. Hayatilah akan firman Tuhan yang engkau pelajari,
karena Dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan memberikan kepadamu mahkota kehidupan. Terimalah berkat dari Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Dia yang menyertai engkau untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Kami minta saudara yang menyaksikan iman tetap berdiri di tempat. Hanya yang menyaksikan iman, kami minta supaya berdiri di tempat. Saudara yang dikasihi Allah, kini saudara sudah menjadi teman sesama untuk menerima perjamuan kudus. Kamu ditebus dengan harga yang mahal. Jangan lagi memperhambakan dirimu kepada dosa dan iblis. Tuhan menyertai saudara melawan si jahat, asalkan tetap yakin dan percaya, dan menuntun saudara untuk masuk ke dalam kerajaan surga. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kasihanilah mereka yang kami serahkan kepadamu. Peliharalah mereka dalam Roh Kudus. Teguhkanlah mereka di dalam janji yang telah mereka ikrarkan. Kuduskanlah mereka di dalam firman-Mu, agar iman mereka menjadi nyata melalui perbuatan-perbuatannya yang ajaib. Amin. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Marende mahita sian nomor 140 sia ayat napa duahon laos jongjong mahita laho manangyakon peleata tuadopan di dibata. 149 ayat 2. Ede nakingani ayat napa dua ede maaf rala. Tunggu. 829 lao pasahaton peleata. Asaudul mamuse nama katidakon haporsiona. Edeta nomor 820 sia ayat sada dohot udukna tapasaha ma pelean parjolo paduahon dohot atoluhon. Hati
Tatang yakoma peleata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahatami masian na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pelianon. Patimbulhon harajau mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutandahami godang ni sileho-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaumu, say saud malomoni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangoluas siapari, say sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho, mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaor hom madamena tutod di munabi. Amin.
Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna, tuhita nalaho mulak tuganu pagastabe asa luarano siap itu taikuti ma arahani amang inang situata tertib mahita mulak. Diarahon amang inang situat tahita lauho ruar sian gereja. Star